Je suis praticienne en PNL et aujourd'hui je vais vous donner 3 astuces pour apprendre à communiquer efficacement. Allez, d'accord. قولوا لي شكون هم جينيرالمون العباد اللي حتى لو كان ما نعرفوهمش اول كونتاكت معاهم والكونتاكت فيسا ما يتعدى الفايب تبدا مزيانه الانرجي مزيانه بيناتنا نفهم بعضنا كيف نحكيو مع بعضنا هكا فما حاجه تصير فما سبارك هكا تتعمل. شكون هم العباد هذوما؟ سي جينيرالمون العباد اللي يشبهولنا والا العباد اللي نحبوا نوليو كيفهم. باراليلمون العباد اللي ما نحملوهمش جينيرالمون عباد اون بونس اللي هما ما يشبهولناش نتاع جانغ انا عمري بالعمر ما نعمل هكايا والا عباد ما نحبوش نوليو كيفهم. دونك هذوما عباد ما نهضموهمش ما نحملوهمش والكونتاكت يتعدى ياسر بالخايب معهم. Donc c'est quoi la différence بين les deux types de relations? C'est justement la capacité à établir un rapport. C'est comme ça qu'on appelle ça en programmation neurolinguistique. Établir le rapport معناها créer une relation de confiance, safe space اللي تنجم انت تكون انت ونحكي معاك ونقبلك والانرجي بيناتنا تتعدى. Tu vois, نفهموا بعضنا نكبتيو بعضنا تعجبني. دونك وقت اللي عبد يعجبك تنجم تسمع وتنجم تاخذ من عنده. كيف عبد ما يعجبكش والله كان يحكي لي يحكي ويقول اللي يقول مساج مش باش يتعدى. Donc comment est-ce qu'on peut établir justement ce rapport? فما عباد من عند ربي عندهم القبول صح عليهم. العباد اللي ما عندهمش ياسر القبول ناتوريلمون لازمهم يتعلموا حاجه اسمها la synchronisation. Ils doivent apprendre à se synchroniser avec les personnes. La synchronisation هذه تنجم تكون verbale تنجم تكون non verbale et elle est très efficace quand elle est non verbale. اش معناها je vais me synchroniser؟ معناها tout simplement باش نعمل كيما انت تعمل. C'est l'effet miroir. باش نقلدك باش نتبعك. مثلا نبداو بالبوستور. انت تحكي معايا وحاطط ساق فوق ساق انا زاده باش نحط ساق فوق ساق. انت تحكي معايا وهكا تشيل وريلاكس وجوك باهي حتى انا بيجي باش نحكي هكاك. انت تحكي معايا وانت كلبس روحك حتى انا باش نلبس روحي. فهمت؟ Donc je vais me synchroniser à ta posture. من بعد je vais me synchroniser au temps et à la vitesse de ta voix. انت تحكي بزربه حتى انا نولي نحكي بزربه. انت تحكي بشويه حتى انا نحكي بشويه. انت tu es dynamique هكا كيف تحكي وتحكي ياسر بيديك وتحكي ياسر بلي جيست وكل حتى انا نحكي ياسر بيديا ونحكي ياسر بلي جيست وكل شيء. مثلا يجيك واحد يقول لك ريت غدوه كيف باش نمشيو والله ما نقول له هكا وهكا وهكا. اش تقول له انت؟ اي صحيت. وغدوه زيده وقت اللي باش تمشي تقول له هكاك وهكاك زيد تقول له زيده على هذاك وهذاك. والله عندك الحق. Ça se fait de façon très automatique. ما تشلقش بها. Et ça crée le rapport. Ça envoie un message à ton subconscient qui dit que ennemi kif kif. Tu n'as pas à avoir peur. Donc, tu synchronises ta posture, tu synchronises le ton et la vitesse de ta voix et tu synchronises les gestes. supposons انا وياك ما نعرفوش بعضنا مثلا في entretien ولا في réunion مع العرف ولا اللي هو حتى كان نعرفوا بعضنا سي با غراف. دونك قاعدين نحكيو انا وياك وما عجبتنيش التورنور اللي خديتها ديسكوسيون. je me désynchronise. نبدل نوخر التالي مثلا نبدل لو طون دو لا فوا نتاعي نولي نحكي هكا بجانغ صعيبه. je me désynchronise. La synchronisation, c'est un outil super puissant pour se connecter à quelqu'un et pour se déconnecter à quelqu'un. Et donc, tu as le contrôle sur la discussion. حاجة الأخرى اللي لازمكم تعملوها اللي هي l'étape numéro 3, c'est la calibration. معناها باش نركز معاك وقت اللي نحس اللي le contact est en train d'être rompu, اللي le rapport est en train d'être rompu, je change ce que je suis en train de faire.
Supposons premier encart مع طفلة عجبتك etc. donc من الأول قاعدين ça se passe bien شوية et tout d'un coup سبحان ربي برا لوج عليها شنيا جهة دورت ولات تحكي معاك 10 وفي ما عادش مركزة معاك plutôt متلفة. qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que tu as dit ou que tu as fait quelque chose qui a rompu le rapport. Donc شنو تعمل وقتها؟ tu romps complètement le rapport. معلش انا نادي السيرفر قوم امشي سالدو اعمل حاجة ومن بعد ترجع et resynchronise toi. قول ما نلمس عاون فينا. D'accord? راهو ce sont des outils très simples اللي نستعملوا فيهم quotidiennement surtout مع العباد اللي نحبوهم. Mais ce sont des outils très puissants. ما نستعملوهمش للمانيبيولاسيون. العباد باينه المانيبيولاسيون وريق. نستعملوهم على l'influence positive pour créer une relation win-win. D'accord? انا نبهت انا اللي عليا عملته. Donc pour avoir une communication efficace, je dois obligatoirement créer un rapport. Je dois obligatoirement établir un rapport معك. Que ce soit نعرفك ولا ما نعرفكش. من بعد, comment je vais créer ce rapport? Je vais me synchroniser à toi. De façon non verbale et puis de façon verbale. Je pense marquer la synchronisation verbale. La synchronisation verbale, معناها باش نكابتي شنو هو le champ lexical نتاعك et je vais l'utiliser. Je vais essayer de déterminer شنو les mots-clés que tu es en train d'utiliser. لكن مثلا عندك une expression ديما تعودها مثلا تقول طيارة ياسر الحكاية هذه طيارة أنا بدي باش نقول طيارة صاروخ. عندي صاحبتي مثلا ديما وين ما تحكي j'adore. et ben أنا وين ما نحكي معها j'adore شيء ما نحكي عليك. D'accord? Donc tu te synchronises verbalement et non verbalement et puis tu calibres. À chaque fois اللي تحس اللي الconversation elle a dévié ou elle a العبد الآخر ما عادش tellement en rapport معاك, tu arrêtes et tu te resynchronises. D'accord? Tu changes ce que tu es en train de faire. Ce sont des outils très efficaces, encore une fois. جربوهم على العباد اللي تحبوهم. Essayez de remarquer la synchronisation naturelle qui se passe مع الميغ امي تاعكم, مع العبد اللي تحبوه, مع عائلتكم. Ça se fait de façon très naturelle. Soyez attentifs à ça. D'ailleurs, c'est l'exercice de la semaine نتاعكم. Essayez de déterminer la synchronisation naturelle اللي تصير مع العباد اللي تحبوهم. Deuxième exercice, essayez de vous synchroniser مع عبد اللي ما تحبوهش. وبعد ابعثوا لي des commentaires قولوا لي شنو صار. D'accord? Car c'est fini pour ce soir. Merci de m'avoir suivi, Ajmer. Je vous embrasse. Bye bye.